Yo siempre creí que el divorcio era el final de una jaula. No el comienzo de un infierno personal. Hasta que esa noche en Vigo, con el salitre pegado a la piel, un abrazo ajeno me hizo cuestionar si mi alma era mía o solo un préstamo defectuoso. Y lo peor, no lo rechacé. Porque en ese instante, su calor me reveló que había estado muerto en vida durante años. Me llamo Rubén. Tengo 38 años. Y Vigo me ha masticado y escupido desde que nací aquí. En este rincón gallego donde el Atlántico azota como un amante celoso. Mi matrimonio con Laura duró 12 años. Un contrato de mentiras envuelto en hipotecas y cenas familiares. Ella era la maestra de primaria con sonrisa de anuncio. Yo el mecánico que arreglaba motores en el taller de mi padre. Oliendo a grasa y cerveza barata. Nos conocimos en una romería. Bailando bajo las farolas parpadeantes. Y nos casamos porque así se hace en pueblos como este, rápido. Sin preguntas. Pero el sexo era un trámite. Un roce mecánico que me dejaba más vacío que antes. Nunca se lo dije. Nunca me lo dije a mí mismo. El divorcio llegó como un vendaval en enero. Con papeles firmados en el juzgado de la calle Real. Bajo la lluvia que cala hasta los huesos. Laura se llevó la casa en las afueras. El coche y la custodia compartida de nuestro hijo de 10 años. Pablo. Es lo mejor para él. Dijo ella. Con ojos secos como el papel del acuerdo. Yo asentí. Porque ¿qué más podía hacer? Me quedé con el taller. Una habitación alquilada en el casco viejo y una cuenta bancaria que apenas daba para marisco los domingos. La soledad no fue un golpe seco, fue un goteo constante. Como el agua que se filtra por las grietas de las casas antiguas de aquí. Noches en el bar náutico. Bebiendo orujo hasta que el mundo se volvía borroso. Fingiendo risas con viejos amigos que hablaban de fútbol y curvas femeninas. Pero en el fondo, sentía un vacío que no era solo por Laura. Era algo más profundo. Un secreto que me carcomía desde la adolescencia, los sueños con cuerpos masculinos. Duros y sin filtros. Que me despertaban sudado y culpable. Ángel apareció como un espejismo en medio de esa niebla personal. Era el nuevo profesor de historia en el instituto donde Pablo estudiaba. Un madrileño de 35 que había llegado a Vigo huyendo de algo que nunca me contó del todo. Lo vi por primera vez en una reunión de padres. Sentado al fondo del aula con una camisa blanca arremangada. Revelando antebrazos tatuados con líneas geométricas que parecían mapas de ciudades perdidas. Sus ojos, verdes como el mar en calma, barrieron la sala y se detuvieron en mí un segundo de más. Rubén. ¿Verdad? Pablo habla mucho de ti. Dijo después. Con una sonrisa que no era condescendiente, sino genuina. Como si realmente le importara. Hablamos de tonterías, el tiempo loco de Galicia. El olor a pulpo en las fiestas. Pero su voz, grave y con un acento castizo que cortaba el aire húmedo, me dejó un cosquilleo en el estómago que no reconocía desde la juventud. Nuestra amistad creció en las sombras de lo cotidiano. Empezó con cafés después de recoger a Pablo. En la Plaza de la Constitución. Donde las palomas picoteaban migas y los jubilados jugaban a la brisca. Ángel era divorciado también. Aunque su historia era un rompecabezas, Madrid me asfixiaba. Rubén. Aquí. Al menos. El mar te recuerda que todo pasa. No pregunté más, yo tampoco quería cavar en mis propias ruinas. Él me contaba anécdotas de sus clases. De alumnos rebeldes que le recordaban a él mismo a esa edad. Y yo le hablaba del taller.
De motores que rugen como bestias domesticadas. Pero había pausas. Silencios cargados donde sus rodillas rozaban las mías bajo la mesa de hierro forjado. Y yo no me apartaba. Era sutil. Como el primer sorbo de vino que te calienta por dentro. La familia era mi ancla y mi cadena. Mi padre. Manolo. El patriarca del taller con manos como raíces nudosas. Me había criado con lecciones de hierro, hombres no lloran. Rubén. Arreglan lo que se rompe. Mi madre. Rosa. Cocinaba caldos eternos en la casa de siempre. Rezando porque Pablo no saliera como esos chicos de la tele. Ellos no sabían del divorcio en profundidad, solo veían que su hijo mayor había fallado en el rol sagrado del marido proveedor. ¿Y Pablo? Dios. Pablo era mi luz y mi puñal. Con sus 10 años. Ojos curiosos y preguntas que me desarmaban, ¿por qué mamá no duerme aquí ya? Papá. Le mentía con sonrisas torcidas. Contándole cuentos de barcos vikingos para distraerlo. Pero en esas noches. Cuando lo arropaba en mi piso diminuto. Sentía el peso de lo que no podía ser, un padre íntegro. No uno que se cuestionaba si sus deseos lo convertían en un monstruo. La sociedad de Vigo no ayudaba. Es un puerto de marineros y pescadores. Donde el machismo se hereda como el olor a sal. En el taller. Los chistes sobre maricones volaban como virutas de metal. Y yo reía para encajar. Tragándome el nudo en la garganta. Recuerdo una tarde de verano. Con el sol filtrándose por las persianas sucias. Cuando un cliente contó una historia de su sobrino, que se fue a vivir con otro tío a Barcelona. Pobre familia. ¡Qué vergüenza! Dijo. Y todos asintieron. Yo apreté el destornillador hasta que me dolieron los nudillos. Imaginando mi propia cara en ese relato. Ángel. En cambio. Parecía inmune. Él caminaba por las rúas con una ligereza que yo envidiaba. Saludando a vendedores de mariscos con un guiño que desarmaba prejuicios. ¿Cómo lo haces? Le pregunté una vez. Sentados en el mirador de Ocastro. Con la ría extendiéndose como una herida azul. Fingiendo al principio. Rubén. Luego. Solo siendo. Pero fingir tiene un precio. Empecé a notarlo en las grietas de mi rutina, sueños donde Ángel me tocaba no como amigo, sino como el amante que nunca tuve. Despertándome con el corazón latiendo como un tambor de romería. Durante el día. Evitaba sus mensajes. Culpándome por traicionar a Laura. A Pablo. A mí mismo. Una vez. En el supermercado de Astravesas. Lo vi comprando vino y me escondí detrás de las estanterías de conservas. Como un ladrón. ¿Qué estaba haciendo? ¿Arriesgando todo por un roce que ni siquiera había sucedido? La culpa se acumulaba como óxido en un motor viejo. Lenta pero inexorable. ¿Y en casa? Con Pablo durmiendo en la habitación contigua. Me masturbaba pensando en él. Odiándome después hasta las lágrimas. Lo peor era la presión familiar. Mi hermana mayor. Carmen. Viuda y madre de 3. Me visitaba con bandejas de empanada y sermones velados. Rubén. No puedes seguir solo. Encuentra a alguien decente. Por Pablo. Decente significaba una mujer católica. De misa dominical. No el torbellino que Ángel despertaba en mí. Mi padre. En el taller. Me lanzaba indirectas, hijo.
Un hombre sin mujer es como un barco sin timón. Asentía, tragando bilis. Mientras arreglaba un Fiat oxidado y soñaba con huir a las CIEs. A una isla donde nadie juzgara. Ángel notaba mi distancia. Estás raro últimamente. Me dijo en un paseo por la playa de Samil. Con las olas lamiendo la arena como lenguas ansiosas. Solo el curro. Mentí. Pateando conchas. Él se detuvo. Me miró con esos ojos que veían demasiado. Si necesitas hablar. Estoy aquí. Sin juicios. Quise contarle todo entonces. Vomitar mi secreto como un náufrago. Pero las palabras se atascaron. En su lugar. Cambiamos de tema a la marea. Y el momento se perdió en el viento salino. Las heridas se acumulaban en silencio. Una noche. Después de una discusión con Laura por la custodia, ella acusándome de ser un padre ausente. Me emborraché solo en el piso. Llamé a Ángel a las 2 de la mañana. Voz pastosa, ven. Por favor. ¿Solo? Necesito no estar solo. Él llegó en 15 minutos. Con una botella de albariño y una manta del coche. Nos sentamos en el suelo de la cocina. Espalda contra la nevera fría. Bebiendo de la botella como adolescentes. Habló de su propia juventud en Madrid. De rechazos familiares que lo habían marcado como cicatrices. Salir del armario no es un acto heroico. Rubén. Es supervivencia. Yo lo miré. El alcohol aflojando las cadenas, ¿y si nunca sales? Si te pudres por dentro. Él puso una mano en mi rodilla. Un gesto casto. Pero su calor se extendió como fuego griego. No pasó nada más esa noche, me ayudó a meterme en la cama y se fue al amanecer. Pero al día siguiente. En el taller. Cada ruido me recordaba su presencia fantasma. La densa opresión crecía. En las reuniones de padres. Las miradas de las madres casadas se volvían inquisitivas, ¿y tú? Rubén. No sales con nadie. Reía. Desviando, el tiempo de un soltero es sagrado. Pero por dentro. El silencio gritaba. Pablo empezó a notar, papá. ¿Por qué estás triste cuando el profe Ángel viene? ¿Mi hijo? Con su inocencia brutal. Me clavaba el puñal más hondo. ¿Y Ángel? Dios. Ángel se convertía en mi refugio y mi tormento. Nuestros encuentros se volvieron rituales, carreras por el monte de Ocastro al alba. Donde el sudor mezclaba nuestros olores, cenas improvisadas en su piso cerca del marisco. Con jazz suave y conversaciones que rozaban lo prohibido. Una vez. Mientras pelábamos gambas. Sus dedos rozaron los míos. Y el mundo se detuvo. ¿Perdón? Murmuró. Pero sus ojos decían lo contrario. Yo retiré la mano. Corazón desbocado. Excusándome con una cerveza. El sacrificio era constante. Renuncié a una salida con amigos para acompañar a Pablo a un partido. Solo para verlo feliz. Ignorando el vacío que me devoraba. En el taller. Trabajaba horas extras. Cubriendo turnos de compañeros para no pensar. Hasta que las manos me temblaban de fatiga. Mi madre me llamó una tarde, Rubén. Ven a comer. Estás demacrado. Fui. Comí su lacón con grelos en silencio. Mientras ella hablaba de vecinas y chismes. Encuentra a una buena chica. Hijo.
No seas como tu tío Pepe, que se quedó solo y amargado. El tío Pepe. El soltero eterno. El que todos susurraban que era diferente. Me tragué el bocado como veneno. Asintiendo. Esa noche. Solo. Busqué en internet, ser gay en Galicia. Leyendo foros anónimos de hombres como yo, casados. Padres. Atrapados. Las historias me ahogaron, suicidios. Familias rotas. Vidas a medias. Apagué el ordenador. Pero el pánico se quedó. La humillación sutil erosionaba mi alma. En el bar. Un cliente borracho me palmeó la espalda, Rubén. Con ese físico. ¿Por qué no te pillas una moza? Eres un desperdicio. Reí. Pero el desprecio se filtró como humo. Ángel. Ajeno a mi tormenta interna. Me invitó a una exposición en el Marco. El museo moderno que rompe la rutina de Vigo. Caminamos por las salas blancas. Con obras abstractas que hablaban de identidades fragmentadas. Frente a un lienzo de sombras entrelazadas. Él susurró, esto me recuerda a nosotros. ¿No? Dos piezas que encajan. Pero el mundo las separa. Mi pulso se aceleró, quise besarlo allí. En medio del silencio reverente. Pero el miedo me paralizó. Somos amigos. Ángel. Dije. Voz ronca. Él asintió. Herido en los ojos. Y el trayecto de vuelta en su coche fue un cementerio de palabras no dichas. La tensión se volvía insoportable. Un volcán dormido bajo la piel. Empecé a evitarlo, cancelaba planes con excusas de trabajo. Ignoraba llamadas. Pero el vacío era peor, las noches se alargaban en insomnio. Con el techo como testigo de mis confesiones mudas. Pablo lo sintió, papá. El profe pregunta por ti. Dice que estás enfermo. Mentí de nuevo. Pero la culpa se acumulaba como deudas. Mi padre. En el taller. Me confrontó, ¿qué te pasa? ¿Hijo? Pareces un fantasma. Nada. Pa. Solo cansancio. Él gruñó. Pero sus ojos. Surcados de arrugas como mapas de tormentas. Decían que no me creía. ¿Y Laura? En una entrega de Pablo. Me miró con lástima, busca ayuda. Rubén. No seas egoísta con tu hijo. Cada palabra era un latigazo. Recordándome que mi silencio no protegía a nadie, solo me aislaba más. Finalmente. El dique se agrietó en una noche de tormenta. Vigo azotado por el viento del suroeste. Lluvia martilleando las ventanas como dedos impacientes. Estaba solo en el piso. Pablo con su madre. Cuando Ángel llamó, bajó en 5 minutos. No aceptó un no. Subió empapado. Chaqueta chorreando. Y sin preámbulos. Me abrazó en el umbral. Rubén. ¿Qué coño te pasa? Me estás matando con este silencio. Su cuerpo contra el mío era sólido. Cálido. Con olor a lluvia y colonia amaderada. El abrazo duró segundos eternos. Y en ese instante. Algo se rompió. No fue tierno, fue desesperado. Como un náufrago aferrándose a un madero. Mis manos subieron a su espalda. Y lo atraje más cerca. Sintiendo su corazón latir contra mi pecho. No puedo más.
Sollocé. Voz quebrada. Soy gay. Ángel, Y te quiero. Pero esto me está destruyendo. Él se apartó lo justo para mirarme. Ojos brillando en la penumbra. Joder. Rubén. ¿Por qué has tardado tanto? Me besó entonces. No con delicadeza, sino con la urgencia de años reprimidos, labios ásperos. Lenguas que exploraban como vientos furiosos. Caímos al sofá. Ropa desechada en el suelo como pieles mudadas. Cuerpos chocando en un ritmo primitivo. Fue intenso. Crudo, uñas en la carne. Gemidos ahogados por el trueno exterior. Por primera vez. Sentí plenitud. No culpa. Pero al amanecer. Con su cabeza en mi hombro. El pánico regresó como resaca. El secreto se filtró como aceite en agua. 2 semanas después. En una cena familiar en casa de mis padres. Pablo soltó la bomba inocente: papá pasa mucho tiempo con el profe Ángel. Duermen juntos a veces. El silencio fue un yunque. Mi madre dejó caer el plato de filloa. Astillas de porcelana como mi mundo hecho añicos. Mi padre se levantó. Rostro púrpura: ¿qué coño has dicho? ¿Niño? Laura. Llamada de urgencia. Llegó con ojos de hielo: Rubén. ¿Es verdad? Con un hombre. Intenté explicar. Voz temblorosa: no es lo que pensáis. Es... Amor. Pero las palabras se perdieron en el caos: gritos. Portazos. Mi hermana Carmen llevándose a Pablo llorando. Toqué fondo esa noche. Solo en el piso. Con el teléfono mudo. El taller me despidió al día siguiente, mi padre. Con voz de granito: no puedo verte así. Hijo, Es una vergüenza para la familia. Laura exigió custodia total: no dejaré que corrompas a nuestro hijo. Caminé por las rúas de Vigo como un zombi. Lluvia mezclándose con lágrimas. El mar rugiendo su indiferencia. Ángel me encontró en el puerto. Acurrucado contra un volardo. Vámonos de aquí. Murmuró. Abrazándome. Pero el daño estaba hecho, mi vida. Un escombro humeante. El clímax estalló en el juzgado. Semanas después. En una audiencia por la custodia. Laura. Con abogado reluciente. Pintó mi estilo de vida desviado como amenaza: testigos del barrio. Chismes amplificados. Yo. Con un letrado de oficio. Me puse de pie. Voz ronca pero firme: he mentido toda mi vida por encajar. Por vosotros. Por Pablo. Pero ya no. Amo a Ángel. Y eso no me hace peor padre. Me hace humano. El juez. Una mujer de ojos cansados. Escuchó en silencio. Ángel testificó después. Mano en la mía bajo la mesa: Rubén es el hombre más leal que conozco. Su orientación no cambia eso. No hubo drama hollywoodense, solo hechos crudos. Como la vida en Vigo. Gané custodia compartida. Pero el precio fue el exilio familiar: mi padre no me miró a los ojos. Mi madre envió rosarios por correo. En las semanas siguientes. El aire se aclaró como después de una galerna. Ángel y yo nos mudamos a un piso pequeño en el ensanche. Con vistas a la ría que ahora parecía aliada. No enemiga.
No fue euforia, fue reconstrucción lenta. Terapias donde desenterré la vergüenza adolescente. Grupos de apoyo en Santiago donde hombres como yo compartían cicatrices. Pablo visitaba. Curioso al principio, el profe es tu novio. Papá. Sí. Chaval. Y te quiere como yo. Lo aceptó con la flexibilidad de la infancia. Aunque las preguntas picaban, ¿por qué mamá está enfadada? Laura. A regañadientes. Empezó a suavizarse, una tarde. En el parque de Castrelos. Nos sentamos en un banco, no lo entiendo. Rubén. Pero por Pablo. Intentaré. Mi familia tardó más, una carta de mi madre. Temblorosa, hijo. El Señor perdona. Ven a comer cuando quieras. Mi padre. Aún espera. Un silencio que duele pero no mata. La curación vino en dosis pequeñas. Mañanas con Ángel preparando café. Su risa llenando el espacio que antes era vacío. Volví al taller. No como hijo, sino como igual. Reparando motores con manos que ya no temblaban. La sociedad de Vigo murmuraba. Pero los murmullos se diluían en el bullicio del puerto. Encontré paz en lo ordinario, un paseo por la playa de Rodas. Con Pablo corriendo adelante. Ángel y yo de la mano. Sintiendo el sol en la piel sin sombras. Hoy. Un año después. Miro el mar desde la ventana y me pregunto, ¿valió la pena el incendio por esta luz? Sí. Porque un abrazo no miente, revela. Y en Vigo. Donde el Atlántico guarda secretos. El mío ya no pesa. La rutina post-divorcio se convirtió en un laberinto de espejos rotos. Donde cada reflejo me devolvía una versión distorsionada de mí mismo. Despertaba a las 5. Con el alba filtrándose por las cortinas raídas de mi habitación alquilada en el corazón del casco viejo. El piso era un cuchitril heredado de un primo emigrado a Argentina, paredes encaladas que pelaban como piel muerta. Un baño con azulejos agrietados que recordaban las olas rompiendo contra los acantilados de Cies. Me vestía con prisas de jeans desgastados. Camiseta oliendo a taller. Y bajaba las escaleras estrechas. Esquivando gatos callejeros que maullaban como almas en pena. El trayecto al taller era un ritual de supervivencia, autobús 9C desde la Porta do Sol. Apretujado entre abuelas con cestas de verdura y obreros con termos de café. Miraba por la ventana empañada. Viendo Vigo despertar, las lonjas del Berbés descargando redes plateadas de sardinas. Los barcos fantasmas en la ría exhalando vapor como suspiros. Llegaba al taller a las 6:30. El primero. Encendiendo las luces fluorescentes que zumbaban como avispas enfurecidas. Mi padre ya estaría allí. Sorbiendo su cigarro puro. Revisando facturas con cejas fruncidas. Buenos días. Pa. Murmuraba. Y él gruñía un venga. ¿Al lío? Sin mirarme. Ese era nuestro lenguaje, acciones sobre palabras. Sudor sobre confesiones. El trabajo era mi salvavidas y mi ahogadero. Pasaba horas bajo capós abiertos. Manos metidas en vísceras mecánicas, correas tensas como nervios. Pistones grasientos como secretos sucios. Arreglaba un Renault destartalado de un taxista que juraba por la Virgen que el coche se embrujó después del divorcio. Y en mi mente. Traducía, como yo. Los clientes venían y iban. Un desfile de vidas ajenas, el pescador con arrugas como surcos de arado. Contando de capturas magras, la viuda que traía su viejo Seat para que siga rodando. Como yo. Escuchaba.
Asentía. Cobraba. Pero en los ratos muertos. Sentado en el taburete astillado. El vacío me asaltaba. Sacaba el móvil. Veía fotos de Pablo en el perfil de Laura, mi hijo sonriendo en la playa de Samil. Con conchas en las manos. Te echo de menos. Campeón. Escribía. Y él respondía con emojis de coches. Simple. Inocente. Yo. En cambio. Cargaba con el peso de no ser suficiente. Ángel irrumpió en ese gris como un rayo de sol filtrado por nubes. Después de esa primera reunión de padres. Nos cruzamos en el súper de Oasis. Yo empujando un carro con latas de atún y él cargando una bolsa de manzanas golden. Rubén. ¿Sincronicidad gallega? Bromeó. Con esa sonrisa que arrugaba las comisuras de sus ojos como olas en la arena. Charlamos en el pasillo de los lácteos. De vinos de Ribeiro versus los de su Madrid natal. Prueba este albariño. Te cambiará la vida. Dijo. Metiendo una botella en mi carro. Acepté. Ruborizado como un chaval. Y esa noche. Solo. La bebí despacio. Imaginando su voz narrando el sorbo. Nuestros encuentros se multiplicaron como setas después de la lluvia. Él me invitó a un partido de fútbol del Celta en Balaídos. Sentados en la grada popular. Gritando goles con cervezas en mano. El estadio rugía como el mar en tormenta. Y en un abrazo de celebración brazo sobre hombro. Sudor compartido. Sentí un chispazo que me dejó mudo. ¿Estás bien?, preguntó. Y yo mentí, el ruido. Pero por dentro. El chispazo se convertía en incendio lento. Después. En un chigre cercano. Comimos empanada de zamburiñas. Y él habló de su llegada a Vigo, huí de una relación tóxica en la capital. Aquí. El ritmo es más humano. ¿No crees? Asentí. Pero pensé en mi propia huida fallida del armario. La familia amplificaba la presión. Domingos en casa de mis padres. En el barrio de Colla. Eran banquetes de obligación. Mi madre. Con delantal floreado. Servía platos humeantes, caldo gallego con repollo crujiente. Ternera mechada que se deshacía en la boca. Come. Rubén. Estás flaco como un bacalao. Decía. Sirviéndome porciones dobles. Mi padre. Al otro lado de la mesa de roble. Masticaba en silencio. Pero sus ojos me escrutaban. ¿Cómo va el taller? ¿Y las mujeres? La pregunta colgaba como humo de su puro. Bien. Pa. El trabajo no da tiempo para eso. Mentira piadosa. Que él aceptaba con un bufido. Pablo jugaba en el patio con primos. Risas que me partían el alma porque yo quería ser parte de esa normalidad. No el intruso en mi propia piel. Carmen. Mi hermana. Era el eco de la tradición. Llegaba con sus 3 hijos revoloteando como pollos. Y me pinchaba el Rubén. ¿Sigues soltero? Mira que eres guapo. Pero terco como mula. Reía. Desviando, el amor llega cuando menos lo esperas. Ella rodaba los ojos, o no llega. Y te quedas como el tío Pepe. El nombre caía como plomo, el tío Pepe. El soltero que coleccionaba sellos en el piso de arriba. Al que la familia evitaba en las cenas. Diferente. Susurraban.
Yo cambiaba de tema. Pero el miedo se enraizaba más hondo. Con Ángel. Los momentos robados eran oxígeno. Una tarde libre. Lo llevé a Ocastro. El monte que domina Vigo como un centinela verde. Subimos el sendero empedrado. Pies crujiendo hojas secas. Hasta el mirador donde el viento azota libre. Mira eso. Dijo. Señalando la ría, barcos diminutos como juguetes. La ciudad desplegada como un mapa vivo. Nos sentamos en un banco de piedra. Compartiendo un termo de café. Su rodilla rozó la mía. Casual. Y no me moví. Habló de libros Borges. Que leía en noches de insomnio. Y yo confesé mi vicio secreto por novelas policíacas. Escapando en tramas de detectives ciegos a mi propio caos. Eres más profundo de lo que crees. Rubén. Dijo. Y su mano en mi antebrazo fue un quemazón dulce. Bajamos en silencio. Pero el roce perduraba como eco. La represión se manifestaba en sueños febriles. Despertaba con sábanas enredadas. Cuerpo ardiendo por visiones de Ángel, su nuca expuesta al sol. El hueco de su clavícula invitando a labios. Me duchaba frío. Frotando la piel hasta enrojecerla. Culpándome, ¿qué dirá Pablo si lo sabe? ¿Qué dirá el pueblo? El día siguiente. En el taller. Un cliente me pilló distraído, Mecánico. ¿Dónde tienes la cabeza? En las nubes. Respondí. Pero era en la piel de otro hombre. Las humillaciones cotidianas picaban como sal en heridas abiertas. En el bar trasno. Después del curro. Los parroquianos contaban chistes verdes, el maricón del puerto se ahogó porque no sabía nadar. Contra la corriente. Risas estruendosas. Y yo me unía. Cerveza en mano. Para no destacar. Pero cada carcajada era un clavo en mi pecho. Ángel. En cambio. Navegaba esos mares con gracia. Lo vi una vez en la fiesta de la Reconquista. Bailando con un grupo mixto. Cuerpo suelto al ritmo de gaitas y tambores. Me acerqué. Cerveza en mano, eres valiente. Él sonrió, solo vivo. Rubén. Deberías probarlo. El sacrificio se volvió hábito. Renuncié a una noche con el cine en la fundación. Una peli de Almodóvar que prometía catarsis para llevar a Pablo al pediatra. Lo siento. Colega. Deber familiar. Le dije por mensaje. Su respuesta, entiendo. Cuídate. Pero el entiendo dolía. Como una puerta cerrándose suave. Pablo. Con fiebre bajando. Me abrazó, gracias. Papá. Ese abrazo infantil era mi redención temporal. Pero no tapaba el agujero. La densa niebla emocional culminó en una cena improvisada. Ángel cocinó en su piso de la calle Arenal, merluza en salsa verde. Arroz con bogavante que olía a mar profundo. Brindamos con Godello. Y la charla fluyó a lo prohibido. ¿Alguna vez has sentido que no encajas? Preguntó. Todos los días. Confesé. Vino aflojando lenguas. Sus dedos rozaron los míos al pasar el pan. Y el aire se cargó de electricidad. Me levanté abruptamente, me voy. Pablo me espera. Huí como cobarde. Lluvia en la cara. Dejando atrás el calor que anhelaba.
El peso de lo no dicho se convirtió en una losa invisible, aplastándome en los intersticios de la vida diaria. Las mañanas se alargaban en rituales mecánicos, desayuno de pan con tomate y aceite. Solo en la cocina diminuta. Radio sintonizada en Radio Galega murmurando noticias de temporales atlánticos. Salía al balcón oxidado, fumando un cigarro a escondidas, vicio heredado de mi padre. Mirando cómo el casco viejo se desperezaba, tenderos abriendo postigos. El olor a pan recién horneado mezclándose con el hedor de alcantarillas. Vigo. Mi ciudad de contrastes. Me acunaba y me estrangulaba a partes iguales. En el taller. La rutina era un bálsamo engañoso. Ese lunes. Un Peugeot 308 llegó renqueando. Motor tosiendo como un fumador crónico. Me metí debajo. Linterna en mano. Diagnosticando, culata agrietada. Como mi propia alma. Mientras trabajaba. Mi padre merodeaba. Botas resonando en el cemento manchado de aceite. Rubén. Ese divorcio te tiene flojo. Concéntrate. Ladró, lanzando una llave inglesa que rebotó cerca de mi pie. Asentí. Mordiéndome la lengua, sí. Pa. Pero por dentro. Bullía, y si le dijera que el flojo era por sueños con hombres. ¿No por papeles firmados? ¿El cliente? Un comercial de ojos hundidos. Pagó con tarjeta y un consejo no pedido, ánimo. Hombre. Las mujeres vuelven. Ya verás. Sonreí forzado, guardando el cambio como si fuera veneno. Pablo era mi faro en la tormenta. Pero incluso él reflejaba mis fracturas. Lo recogía los miércoles. En la puerta del instituto, donde chavales con mochilas grafiteadas salían en manada. Papá. Gritaba. Corriendo con su dibujo del día, un barco pirata en mares turbulentos. En el coche, charlábamos de todo y nada, deberes de mates que yo resolvía torpemente. Anécdotas de recreo donde el profe Ángel nos contó de los celtas. Eran guerreros. Su entusiasmo por Ángel me pinchaba dulce, es majo. El mejor. Respondía Pablo. Y yo tragaba el nudo, imaginando si mi hijo aprobaría un padre que lo amaba de verdad. No a medias. La presión social se filtraba en grietas inesperadas. Una tarde. En la ferretería de la calle Urzaiz. El dueño, viejo amigo de mi padre, me guiñó, Rubén. ¿Buscas tornillos o una tornillería? Hay una viuda en Teis que pregunta por ti. Reí. Pero el chiste se clavó, ¿cuánto tiempo antes de que los rumores empezaran? Gracias. Pero paso. Dije. Pagando clavos como si fueran balas. De vuelta al taller. Encontré a Ángel esperándome. Apoyado en la verja con una carpeta bajo el brazo. Traje apuntes para Pablo. Matemáticas. El crío las odia. Su presencia era un bálsamo. Pero peligrosa, mis compañeros lo saludaron con palmadas. Profesor. A ver si nos enseña a ligar. Él bromeó de vuelta. Pero yo sudaba frío, temiendo que vieran el hambre en mis ojos. Nuestros ratos a solas eran minas terrestres. Ese viernes, después de dejar a Pablo, nos encontramos en la cafetería La Central. En la Plaza de España. Mesas de mármol veteado. Aroma a espresso fuerte. Pedimos cafés solos. Y la conversación viró a lo personal, cuéntame de tu matrimonio.
Rubén. ¿Qué falló? Dudé. Cucharilla girando en la taza. ¿La chispa? Supongo. Éramos amigos. No amantes. Él asintió. Ojos fijos, a veces. El amor verdadero llega disfrazado de amistad. Su pie rozó el mío bajo la mesa. Intencional esta vez. Y un calor subió por mi espina. Retiré la pierna. Corazón martilleando, cuidado. Ángel. ¿Esto? Complica. Él se recostó. Sonrisa amarga, la vida ya es complicada. ¿Por qué no la hacemos nuestra? La culpa me devoraba en oleadas. Esa noche. Solo. Rebusqué fotos antiguas, Laura y yo en nuestra boda. En la iglesia de Santa María. Sonrisas tensas bajo el velo. ¿La había amado alguna vez? ¿O solo el rol que representaba? Lágrimas calientes rodaron, mezclándose con sudor. Llamé a Carmen. Voz fingiendo normalidad, hermana. ¿Cómo va todo? Ella charló de niños y facturas. Pero al colgar, supe que detectaba mi fractura. Ven un día. Rubén. Hablamos. Claro. Mentí. Sabiendo que de hablar significaría sondear mi soltería eterna. El aislamiento se profundizaba. Amigos del bar me invitaron a una noche de copas en Rua das Ostras. Pero decliné, curro mañana temprano. En realidad, temía las preguntas. Los cuéntanos. ¿Alguna conquista? Me quedé en casa. Zapeando TVG hasta el amanecer. Programas de variedades que mostraban parejas heterosexuales besándose en playas idílicas. Apagué. Asfixiado. Ángel mandó un mensaje, pienso en ti. Café mañana. Respondí, imposible. Lo siento. Bloqueé la tentación. Pero el vacío rugía más fuerte. Las humillaciones se volvieron personales. Mi madre. En una llamada dominical. Soltó, Rubén. La vecina pura dice que te vio con un amigo muy guapo. ¿Quién es? El corazón se me paró, era Ángel. En una entrega de apuntes. Solo un profe de Pablo. Nada más. Ella chasqueó lengua. ¡Ay! Hijo. No te confíes. Los hombres solos atraen problemas. Colgué. Temblando. Y salí a caminar por la marina. Luces de faros parpadeando como ojos acusadores. El sacrificio alcanzó picos absurdos. Cancelé un almuerzo con Ángel, polvo a con acento feira en Apedra, para ayudar a mi padre con un pedido urgente. Familia primero. Le escribí. Él, siempre lo pones todo por ellos. ¿Y por ti? La pregunta me dejó helado. En el taller. Sudando bajo un todoterreno. Imaginé una vida alternativa, Ángel y yo en una cabaña en las Rías Baixas. Libres. Pero la realidad era Pablo durmiendo en mi sofá después de una pesadilla. Susurrando, no me dejes. Papá. Ese abrazo infantil valía todos los silencios. La represión culminó en un arrebato. Una semana de lluvias torrenciales. Vigo inundado como un plato de caldo. Ángel me sorprendió en el taller al cierre. Con un paraguas compartido, cena en mi casa. No acepto excusas. Fuimos.
Empapados. Riendo como locos. Su piso era un oasis, libros apilados como torres. Pósters de Fellini en paredes blancas. Cocimos pasta con mariscos. Vino tinto de Ribera. Y la charla fluyó a lo íntimo. Rubén. ¿Qué te asusta tanto? Preguntó. Velas parpadeando. Perderlo todo. Familia. Pablo. Mí mismo. Él se acercó. Mano en mi mejilla, no pierdes nada amándote. El beso fue inevitable. Suave al principio. Luego voraz. Cuerpos enredados en el sofá. Explorando mapas prohibidos. Pero al borde del abismo. Me detuve, no puedo. Aún no. Huí de nuevo. Dejando su confusión como eco. La grieta se ensanchó hasta convertirse en cima esa noche de tormenta que rompió los diques. Vigo. Castigado por un frente atlántico que aullaba como lobos en celo. Me encontró en el piso. Solo con una botella de orujo medio vacía y el teléfono como único compañero. Pablo estaba con Laura. En su casa segura de las afueras. Y el silencio del casco viejo era ensordecedor, goteras en el techo. Viento silbando por rendijas como fantasmas impacientes. Marqué el número de Ángel sin pensar. Voz espesa de alcohol, ven. Por Dios. Ven. No aguanto más esta mierda. Llegó en 10 minutos. Chaqueta impermeable chorreando charcos en el suelo de madera crujiente. Sin palabras. Me envolvió en un abrazo que era salvavidas y sentencia. Su pecho ancho contra el mío. Manos firmes en mi espalda. Y el olor lluvia. Sal. Esa colonia de sándalo que me volvía loco me desarmó. Rubén. Murmuró en mi oído. Dime qué pasa. Sollozos subieron como bilis, todo. Nada. Soy un fraude. Ángel. Casado. Padre. Mecánico de pueblo. Y gay hasta los huesos. Te deseo desde el primer día. Y me odio por ello. Él no se apartó, apretó más. Labios rozando mi sien, no eres fraude. Eres hombre. Y yo también te deseo. El beso fue catarsis, labios chocando con urgencia de ahogados. Lenguas danzando como vientos cruzados. Caímos al suelo. Alfombra raída amortiguando el impacto. Ropa arrancada en tirones desesperados. Sus manos en mi piel eran fuego purificador. Explorando cicatrices invisibles, la curva de mi cadera. El vello en mi pecho. El pulso en mi cuello. Gemí su nombre. Cuerpo arqueándose bajo el suyo. Y por primera vez. El placer no vino con culpa, fue liberación cruda. Sudor y jadeos mezclados con truenos. Clímax como ola rompiendo. Dejando restos temblorosos. Nos quedamos enredados. Respiraciones sincronizadas. Hasta que el alba gris filtró por las persianas. Pero el paraíso duró lo que un espejismo. Al día siguiente. En el taller. El teléfono vibró con un mensaje de Pablo: papá. ¿Puedo ir contigo hoy? Mamá discute con el novio. Lo recogí temprano. Su carita seria en el asiento trasero: quiero quedarme contigo. Sonreí. Pero el secreto bullía. Esa tarde. Jugamos al fútbol en el parque de Obao. Su risa como bálsamo. Pero cada patada me recordaba el riesgo: ¿y si supiera de Ángel?
Laura llamó al anochecer, Rubén. Pablo dice que estás, raro. ¿Todo bien? Sí. Solo cansado. Colgué. Estómago revuelto. El secreto se filtró por capilaridad. 2 días después. En la panadería de la esquina. La dueña María, con manos enharinadas como masa, me sirvió el pan con una mirada ladina. Noche larga. Te vi entrar anoche con compañía. El corazón se me heló. Vigo era un pueblo disfrazado de ciudad. Chismes volando más rápido que gaviotas. Era un amigo. Nada más. Balbuceé, pagando con monedas temblorosas. Pero el veneno se extendió, al mediodía. Mi padre me llamó al despacho improvisado del taller. Puerta cerrada, Rubén. ¿Qué es eso que se dice por ahí? ¿Un tío en tu casa? Mentí. Voz ronca, rumores. Pa. La gente habla mierda. Él me miró. Ojos de acero, no me mientas. Hijo. Eres mi sangre. Salí ahogándome. Manos sucias de grasa limpiándose en vano. Ángel y yo navegamos en secreto febril. Encuentros robados, un motel en la N541. Hacia Ourense. Donde cuerpos se reencontraban en sábanas anónimas, paseos nocturnos por la playa de Canido. Manos entrelazadas en la oscuridad. Olas lamiendo promesas. Esto es real. Rubén. Susurraba él. Besos salados. Yo asentía. Pero el pánico acechaba, cada llamada de Laura. Cada mirada de mi madre en la compra semanal, hijo. Pareces enfermo. Era un recordatorio. Pablo. Inocente. Soltó la primera pista en una cena familiar. Papá y el profe Ángel van al cine juntos. Me invitaron. Mi hermana Carmen alzó ceja. Qué bien. Rubén. Amigos inseparables. Risas nerviosas. Pero el aire se cargó de sospecha. La fisura se rompió del todo en una romería de verano. En honor a la Virgen. Vigo en fiesta, puestos de churros humeantes. Farolillos flotando como estrellas caídas. Gaitas lamentando en las rúas. Pablo insistió en ir conmigo y Ángel, porfa. Papá. Y cedí. Disfrazando de inocencia. Bailamos en corro. Manos en hombros. Pero cuando Ángel y yo nos separamos un instante. Riendo bajo una farola. Una vecina nos vio, beso fugaz en la mejilla. Pero suficiente. Al día siguiente. El teléfono ardió. Mi madre primero, Rubén. La gente habla. ¿Es verdad lo del profesor? Luego Laura. Histérica, si tocas a mi hijo con esa porquería. Te quito la custodia. Corrí al piso de Ángel. Derrumbándome en su puerta, se acabó. Nos descubrieron. El abismo se abrió. Esa noche. Pablo llegó corriendo de casa de su madre. Ojos rojos, mamá grita que eres malo. Papá. ¿Por qué? Lo abracé. Sollozos ahogados, no soy malo. Campeón. Solo. Diferente. Pero el daño era irrevocable. Mi padre cortó comunicaciones, no entres al taller hasta que arregles esto. Amigos se distanciaron. Invitaciones evaporadas. Caminé solo por el puerto. Barcos meciéndose como cunas traidoras.
sintiendo el mundo contraer, de hombre entero a paria en días. Toqué fondo en una noche de insomnio. Botella en mano. Mirando fotos de familia antigua. Llamé a Ángel, no puedo más. Esto nos destruye. ¿El vino? Me acunó, no nos destruye. ¿Nos forja? Pero el vacío era negro. Un pozo donde el eco de mi voz gritaba, ¿valió la pena un abrazo por este infierno? El turning point se convirtió en vorágine, arrastrándome a un vórtice donde el dolor era el único ancla. Los días post-descubrimiento fueron un borrón de rechazos, el taller. Mi reino de hierro. Ahora vetado por decreto paterno. Mi padre. Con voz de tumba al teléfono, vuelve cuando seas hombre de verdad. Rubén. No esto. Colgué. Puño contra la pared hasta sangrar. El yeso crujiendo como mis ilusiones. Laura escaló la guerra, emails de su abogado. Amenazando custodia exclusiva con frases como entorno perjudicial para el menor. Pablo. Atrapado en el fuego cruzado. Llegaba a mis visitas con ojos evasivos, mamá dice que no es normal. Papá. Cada palabra era un cuchillo. Retorciéndose en la herida abierta. Vigo. Mi hogar eterno. Se volvió laberinto hostil. En el mercado de Apedra. Vendedores que antes bromeaban ahora desviaban miradas, en el bus. Murmullos como serpientes, ese es el mecánico marica. Me mudé temporalmente a un hostal cutre cerca del puerto. Habitaciones con olor a humedad y camas que chirriaban como confesiones. Ángel me sostenía desde lejos, mensajes de la guanta. Amor. Lucharemos. Visitas furtivas al anochecer. Abrazos que sabían a despedida. Pero el aislamiento me carcomía, noches enteras caminando la ría. Piedras en los zapatos. Preguntándome si el mar se tragaría mis pecados. La confrontación familiar fue el nadir. Mi madre organizó una reunión en su casa de Coya. Bajo pretexto de hablar por Pablo. Llegué con Ángel, no iré solo. Mano en la suya como escudo. La mesa. Usualmente laden con empanadas y vino. Estaba desnuda, caras tensas, padre de brazos cruzados. Carmen con labios apretados. Laura con Pablo en regazo como trofeo. Siéntate. Dijo mi madre. Voz trémula. Pero mi padre explotó, fuera de mi casa. Tú. ¿Qué coño haces con mi hijo? Ángel se irguió, lo amo. Señor. Como él a mí. El caos estalló, gritos. Platos volando. Pablo tapándose oídos. ¿Basta? Rugí. Poniéndome en pie. He vivido mintiendo por vosotros. Por él, ¿qué dirán? Por el taller. Por Pablo. Pero ya no. Esto soy yo. Salí arrastrando a Ángel. Lluvia galopina lavando lágrimas. Dejando atrás el eco de monstruo de mi padre. El juzgado fue el crisol. Audiencia en el Palacio de Justicia. Aire viciado de papeles y sudores. Laura. Impecable en traje sastre. Testificó con voz de mártir, Rubén ha cambiado. Su relación es inestable. Perjudicial. Testigos del barrio corroboraron, escándalos. Señoría. No es ambiente para un niño. Mi turno llegó como ejecución, subí al estrado. Piernas de plomo. Jurando verdad. He fallado como marido. Sí. Pero como padre.
No, Mi orientación no define mi amor por Pablo. Es más grande que vuestros prejuicios. Ángel testificó después. Voz firme, Rubén es leal. trabajador. Hemos construido algo sólido. Para él y para su hijo. El juez. Viuda de marino con arrugas de sabiduría. Escuchó sin pestañear. Fallo, custodia compartida. Con terapia familiar obligatoria. No victoria, tregua sangrienta. Pero el precio fue exilio. El taller pasó a manos de un primo, mi padre no volvió a hablarme. Solo cartas frías de manutención. Amigos se evaporaron como niebla matutina, el varo náutico. Antes refugio. Ahora territorio enemigo. Me busqué curro en un garaje de Pontevedra. Trayectos diarios en bus que me dejaban exhausto. Ángel y yo nos aferrábamos, noches en su piso. Cocinando caldeirada para olvidar. Cuerpos entrelazados como raíces contra el viento. Pero el dolor persistía. Un eco sordo, ¿era libertad o solo otra jaula? Pablo fue el puente frágil. En visitas. Jugábamos a la Play. Él eligiendo FIFA con equipos gallegos. Papá. Ángel es tu novio como papá de Juan. Asentí. Corazón en garganta, sí. Campeón. ¿Te molesta? Sacudió cabeza, no. Es guay. Me enseña trucos de historia. Ese perdón infantil me salvaba. Pero las llamadas de Laura, cumple las terapias o te demando, recordaban la cuerda floja. El punto de quiebre personal llegó en una terapia grupal en Santiago. Círculos de hombres como yo, padres. Abuelos. Jóvenes con ojos de ciervo acorralado. Mi familia me repudió. Confesó uno. Voz rota. La mía también. Respondí. Y las palabras fluyeron, la culpa adolescente. Masturbaciones culpables. Matrimonio como escape. Lágrimas colectivas. Abrazos torpes. Salí cambiado. No curado. Pero con grietas por donde entraba luz. Regresé a Vigo con Ángel. Alquilando un piso en el barrio de San Diego, 2 habitaciones. Balcón con vistas a la ría. Paredes que podíamos pintar juntos. No fue idílico, discusiones por miedos míos y si Pablo sufre. Noches donde el pasado arañaba. Pero construíamos, cenas con amigos nuevos de la comunidad LGTB. Un bar discreto en la travesía de Vigo donde se bebía sin juicios. La curación era lenta. Como herrumbre disolviéndose en vinagre. Mi madre rompió hielo con una empanada entregada en mano, no lo apruebo. Hijo. Pero eres mi sangre. Mi padre. Una postal en Navidad, cuídate. Suficiente por ahora. Laura. En una mediación. Extendió rama, por Pablo. Intentemos ser civilizados. ¿Y Pablo? ¿Creciendo? Preguntó menos. Abrazó más. En el clímax de mi renacer. Enfrenté a mi padre en el taller. Un sábado gris. Pa. No soy el hijo que querías. Pero soy el que tienes. Él miró el suelo. Manos temblorosas, lo sé. Duele. Abrazos no vinieron, palabras. Sí. Suficiente para empezar. La resaca del clímax dejó sedimentos que el tiempo pulía despacio. Como guijarros en la playa de Nigrán.
Ángel y yo nos instalamos en una rutina que era frágil pero auténtica, mañanas de café compartido en el balcón. Él corrigiendo exámenes con bolígrafo rojo. Yo buscando curro en apps de mecánica freelance. Vigo nos toleraba a medias, chismes persistían. Pero el puerto tenía peces más grandes que freír. Encontré trabajo en un astillero. Reparando cascos de barcos que olían a alquitrán y promesas de horizontes lejanos. Bienvenido. Rubén. Dijo el capataz. Sin preguntas. El sudor bajo el sol gallego era redención. Cada tuerca apretada un paso lejos del abismo. Pablo floreció en el intersticio. Custodia compartida significaba semanas alternas, mías. Llenas de acampadas en Monteferro. Donde contábamos estrellas y Ángel contaba leyendas celtas, de Laura. Con llamadas nocturnas, te echo de menos. Campeón. Él navegaba con gracia infantil, mamá tiene novio nuevo. Pero tú y Ángel sois mi equipo. Una tarde. En el zoo de Vigo. Con monos chillando como ecos de mi pasado. Pablo soltó, ¿puedo llamar a Ángel, tío? Asentimos. Lágrimas disimuladas en risas. Laura. Al enterarse. Gruñó en una entrega, no lo confundas. Pero en terapia conjunta. Bajo luces frías de un centro en la calle Isabel II. Cedió, si es feliz. Vale. No perdón, pragmatismo materno. La familia se recomponía en parches. Mi madre visitaba con tartas de Santiago. Sentándose rígida en nuestro sofá, el señor prueba los suyos. Hijo. Hablábamos de Pablo. De recetas. Rozando lo no dicho. Carmen trajo a los niños una Pascua. Huevos de Pascua escondidos en el jardín minúsculo, Ángel. ¿Juegas al escondite? Él. Arrodillado en hierba. Reía con ellos. Y vi en sus ojos la familia que construíamos. Mi padre fue el último muro. Meses después. En el mercado. Nos cruzamos, carritos chocando como barcos. Rubén. Murmuró. Voz áspera. Pa. Silencio cargado. Luego, el taller va bien. Ven un día. Si quieres. No abrazo, invitación. Suficiente. Ángel y yo pagábamos el peaje de la verdad en noches de vulnerabilidad. A veces sueño que te pierdo. Confesaba él. Cuerpo pegado al mío en la cama chirriante. No me perderás. Somos más fuertes que esto. Hacíamos el amor no como urgencia, sino como afirmación, lentos toques que mapearon almas. Susurros en gallego que inventábamos mío para siempre. Viajamos a las Islas Cíes un fin de semana. Permiso de Laura en mano, ferry bamboleante. Playas blancas donde Pablo construyó castillos de arena. Ángel y yo manos entrelazadas bajo el sol implacable. Esto es vida. Dijo él. Besándome salado. Yo asentí. Mar como testigo. La sociedad. Esa bestia colectiva. Nos masticaba pero no tragaba. En el astillero. Compañeros bromeaban al principio, el profe te doma bien. Pero el trabajo los callaba. Un día. Un compañero gay. Veterano con tatuajes de anclas. Me palmeó, bienvenido al club. Colega. Aguanta. En bares como Bistro. Grupos LGTB nos adoptaron, noches de karaoke donde Ángel cantaba Serrat con voz ronca.
Yo aplaudía con cerveza en mano. No éramos héroes, solo supervivientes. Tejiendo normalidad de hilos rotos. La curación personal era el verdadero clímax silencioso. En terapia individual. Desenterré raíces, la primera atracción. A los 15. Por un vecino en la playa de Samil, ojos azules. Cuerpo bronceado. Un roce en el agua que me marcó como hierro al rojo. Miedo al rechazo. Diagnosticó la psicóloga. Gallega de voz suave. Pero el rechazo duele menos que la mentira. Escribí cartas no enviadas, a Laura. Pidiendo perdón por el engaño, a mi padre. Explicando el silencio como armadura. Quemé unas. Guardé otras. Corrí por Ocastro al alba. Piernas quemando. Mente aclarando, cada kilómetro. Un adiós al hombre que fui. Para Ángel. El precio era empatía constante, sé lo que es perder familia. Decía. Recordando su Madrid de puertas cerradas. Juntos. Voluntariamos en una asociación queer en Pontevedra. Hablando a chavales como yo joven, salid cuando podáis. El armario es tumba. Sus rostros. Mezcla de terror y esperanza. Nos devolvían juventud. El año cerró con un viaje a Madrid. Cierre de círculo para él. Paseamos por el Retiro. Hojas otoñales crujiendo. Y en un banco bajo plátanos. Me arrodillé no con anillo. Sino con promesa, te elijo. Ángel. Todos los días. Lágrimas suyas. Mías, y yo a ti. Rubén. Contra viento y marea. Hoy. En Vigo renovada. Miro la ría desde nuestro balcón. Pablo estudiando en la mesa con auriculares. Ángel corrigiendo al lado. El mar susurra secretos. Pero el mío ya no es carga. Un abrazo. Al final. No solo consuela, reconstruye. ¿Y si el mundo no entiende? Que no entienda. Nosotros. Sí.